Voituk kohran ṭhuoituhaiin hun an mi pek a, lawm ka ti tak zet a. Kan nupuinu'n a hril ang deu khan, keini hi ram thima hun sawt tak kan zum a, a Presbytery level-a standing kan nei khawm a, hun a hin an mi ditsak em em a, ṭhang ka lak nasa khawp el a, Bible training hung zo hung suok kan naw a. Ka hriet po po le ka theina po po hmang fai rawt a hung kan ta, ka ṭawl an ta uin mi hriet naw a ni ka ti pek a. Chuong ang elin hi Pathien lunginsietna zarin vawisun chen hin ditsakna in mi lang pek lei khawmin lawm ka ti tak zet a. Kum thar ni 1, tarik ni 1, a thla khatna hun hmasa taka ka hmahai kha chu zani ta hun neihai khan vang nei ka ti khawp el a. A hma deu khan chu anni ang deua kha lamtlang mai kaw thlawka hril kha ka tum deu a na. An le zan zana inthok khan i naupang lai chun mi ni kawng a tlung an, in nang le nang intlung i ta, in umna tieng tieng feng i ta. I upa pha ruok chun mi intlung pek an ti che a. I nuom nawna tieng tieng i fe ding a nih an ti ang elin, vawizan khan ei local chairman-in hi kei phar duoi a. Ka nuom nuom kha hril lang ka ti kha a ni thei ta naw a. Anni ka hma hrilhai khan zalen khawpin ka hriet a. Vawisun hei hun hmaa thumaruoi ang deu khawm hril ka nuom a. Ei kum thar, ei ni khat hmangna a nih a. Eini ei kohran lem chu ei hriet a. Hi ei biekin hi ka ngaituo khawp el a, kan voi khawp el a. Zan khat rai sacrament sem laia ka hril tang khan an tep a. Virus lem hi chu a donin ei don naw a nih. Eini ruoi chu ei ngai tam, ei ngai naw tam, ei hneng bum a. Ṭhalai la sak lem hi chu a nung tienga um a hin an lukho chau hi kan hmu a. Ei biekin hi ngawk um ka ti khawp el a. Chuleiin tukum kum thar ein chu ṭhang nasa deuin la inla. Ṭhalaihai khawm kha lai hmun hi keng lo, saw tienga a ṭhang a, ṭhalai pawla ṭhang naw ang deua um pawl iemani zat in um a. A ṭhang pawl kha tlawm ti chau ei um el niin ka hriet a. Chuleiin ei biekin an tep tak khawp el a. Eini le khawm hin, ei hmelhai le khawm hin an awm tain ka hriet naw, ei hmel khawm ṭha theiin ka hriet a. Ei incheina le khawm hin a ceiling khawm hin an awmin ka hriet ta naw a. Ei buoipui nasat a ṭulin ka hriet a. I nunghakhai lem chun pheikhawk le lai ei hung tum tlakna khawm saw in hmel ka hriet ta ṭhak naw. An khai vang vang zing a. Chuleiin tukum hin theina takin thei tawp ṭhang inla. Ieng angin am bawl zo ei ta ti hi ei hun hmasain ṭhang ei lak ka hang nuom a, ka hang hril a. Chu ruol ruol chun hieng hin thaw inla ṭha el dim. Building committee chu kan naw a. Ana chu ka lungrila um chu in nuom phawt a, a thaw nuom in um a ni chun boiler hi in vai seng a. Boiler te man ding hi tuok pek seng lang cheu. A nuom nuom hmun hin la ka ti mei mei ni naw. Building hminga in vai nuom phawt a ni chun chaw pek ka cheu. Kan chawk pek seng naw cheu an le an chawtu ding PL a um bawk a. Aman an chawk seng naw le pu chan lo zam se ngai lo a um bawk a. A chu chu anni khan an chawk seng naw le Pu Ram hi a um bawk a. Hi Pu Ramsang, ei building secretary a um bawk a. Chuleiin Pathien hmingin boiler 10 seng in khat in vai inla chu ei zo vel naw ding am a ni aw ka ti a. Thei tawpin ṭhang la inla ka hang nuom a. Ka zuk ti tang chun a vai nuom pal el in lo um chun a man ding ka nei naw an ti ni chun ka puk khawma pukna ding zawng ka ta, inchawl ka ta. Thei tawp ṭhang la inla. Chun ṭhalai pawlhai khawmin ka ti nuom chu thla tin hin Net pay man ding chun, top up man ding chun 300 400 ei seng thei vong a. Thla khata 300 bek seng tum ka ti tiin la. Ti dor dora inlawn kha nunghak hai khawm a bo ka ring a. Chuleiin, intep ngawi ngawi a hi ngai um el. Pathien ropuina dingin Pathien zar chauin hi biekin bawl theina ei hang um a, nupui hai khawm thei tawpin ṭhang la inla, ei biekin le hin ei inhme ta naw khawp el a, pakhat nu inchei an ti ang deu. A hnung tieng ei en le ṭha putin um a, hma tieng ei en a le a ri ei tia, tia. Chuong ang deu chu ei hoi ta, ei biekin hi. Chuleiin thei tawpin ṭhang la inla, kan nuom khawp el a, ei inhmawipui ta naw a. Ruo hung sur kek lem chun chu ruo do pawl em inzan ei um ta ding. Sawpan um ngei ngei nei ei um a. Chuleiin i mu intuo lo khawpin thei tawpin ei biekin ta ding hin ṭhang la inla ti chu fielna ka hung nei thar cheu a nih a. Kan group-a, kan group tlawmngaihaiin nangni rawi ban pharna ding a ti ang deu khan, kei lem hi chu ka so, ka so a chu kum nawk assembly zo hin khaw tiem ka deng nawk el thei tho ka na. Ana chu ei thei tawpin ka um sung chu ṭhang la ngai ta. Ei thaw thei dan ding ang tawk tawk a ṭhang lain, chun ṭawngṭaina le nasa takin building committee hai khawm ni hai sien la, ei rengin ei ṭhang tlang dingin, vawitukin ka hang fiel thar tak zet cheu ni sien la, vawitukin ei ti tang khan, Pathien thu hi ei nuom nuom ei hril khawma, ei thiem naw vei le, vawisunin subject ei nei a hi thupui, nikum khan, kum liem ta khan suol do ei ta, suol do nawhai hi vawisun hin a rel ding ni ta awm tak a nih. A rorelna, Pathien rorelna, suol do pei lohai chunga rorel ding ni tang a ti, a rorelna hei hang phak ta, Pathien rorelna ti a na, pangzat khawm um, ṭi um deu a nih. Chuleiin, vawisun hin ei thei ang angin, ei hang hril ei hang nuom a, hi hun khawm a lo fe dei ta a. Ei Pathien thu ei ngaithlak ding hmun iengmani zat tiemin ngaithla ngai ta. Rom bung 14-na, chang 10-a tiem ei ta. Chun Hebrai zieka mi a danghai chu ei hril hma lama ei tiem ding ni sien la. Rom bung 14-na, chang 10-a. Chang 10-a tiem ta ngai ti. Nisienlakhawm nangin ieng dinga i unau i sawisel am a na? Annawleh nangin ieng dinga i unau i hmusit am a na? Pathien rorelna ṭhungpha hmaa ei rengin ei la ngir ding a ni si a. Lalpa chun mi tinreng ka hmaa kun an ta, lei tinreng khawm Pathien kuoma inpuong an tih, tiin ṭawng kan kham a nih. I unau tlukna dingin siem naw, chuongchun ei rengin Pathien kuoma mani chanchin ei hril seng ding a nih. Chuleiin insawisel tawl ta naw ei niu khai, tukhawmin mani unau kalna ding amanih, a tlukna ding amanih, siem naw tum lem raw se. Unau tlukna ding amanih, siem naw tum lem raw se, ti a nih. A kalna amanih, a tlukna amanih, siem naw tum lem raw se. Ei Pathien thu hmun dang ei tiem ding. A danghai chu ei hril huna ei hang hril sal ding sien la, Hebrai zieka mi kha, Pathien ei thi hnunga a rorel ding thu a mi tarlang pek a. Chuleiin chun rorelna chu um a tih, a ti a. Hebrai zieka khan, chun Sam zieka khawm hin hi chang hranga um hi. Pathien rorelna ding thu a mi hril pek a. Chuleiin laia Rom zieka ei hang tiem khan a chieng takin kan hriet a. Vawisunin ei hril nuom dana chun khawvela rorel zingna le khawvel tawp huna vana rorel ding thu hril inla ti kan nuom a. Lalpan a thu ei tiem ei renga ta dingin tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Pathien kuoma ṭawngṭaina nei ei ti, ṭawngṭai ei ti. Kan Lalpa le kan Pathien, iengkim thaw thei, mi lunginsiettu, i lunginsietna, i hmangaina kan chang a, vawisun ni hmasa tak el, hun hmasa tak ela hun ṭha i mi pek a, hun lawmum i mi pek a, khawvel kan umna se tak tak khawm ni sien, keini Retzawl kohranhai hun lawmuma i mi la ṭhuoi lut lei khawmin lawm kan ti a, lawmthu kan hril che. I thutak kan zuk tiem a, nangma rorelna hmaa ngir dinghai kan na, lei tinrengin puong an ta, mi tin mani chanchin ei hril seng ding a nih a ti a. Nangma kuoma kan um nuom ding hi tuta kan ṭhung zing lai hin mi hang inthlir lawk tir la, kei hriltu khawm nangin mi hmang thar a, ngaithlatuhai le kan reng hielin vawitukin mi siem thar a, nangma rorelna hmaa kan inlang hmain kan bansan dinghai chu kan bansan a, kan tlansan dinghai chu kan tlansan theina dingin kan kuoma nang hung um thar ding khawmin kan hung ngen che. Kan suksuol le kan thawsuol ruok chu mi ngaidam dingin Sandamtu Lalpa Isu hmingin kan hni che. Amen. Laia ei tiem ta kha, pakhat Peter zieka mi hang tiem inla ti kan nuom a um a. Lang tiem ei ti, Peter pakhatna bung 3-na chang 9. Suol suolin thung naw unla, halna halna vekin thung naw ro, malsawm lo lem ro, hi lei hin ko in ni si a, malsawmna chu chang dingin, hringna hmangai nuom le ni ṭhahai hmu nuom chun, suola inthokin a lei veng ṭha sien la, a hmur khawm zawrna thu hril lo dingin veng ṭha raw se, suol ngatsanin thil ṭha thaw raw se, inremna zawngin hnawt pei raw se. Lalpa mit chu mi felhai chunga a fu a, a na khawm an ṭawngṭaina tieng a sit hlak si a. Amiruokchu Lalpa hmel chu thil suksuoltuhai chunga a um hlak ti hi Lalpan a thu mal mi sawm pek sien la. Hi hi ei hun tawp tienga ei hang hril kai ding ni sien la. Lai hin Rom zieka ei tiem a khan Pathien rorelna vawisunin ei ti a, rapthlak ka ti khawp el a, khawvela khawm hin ro a rel zing a, Pathien rorelna hmaa hin chu a ngir ngam thiem inchang, thiem changa inngaihai khawm hi thiem naw em em a, suol inhriehai kha thiem changin an um a. Pathien rorelna hmaa chun ei hriet thei dingin nuhmei uire nu kha an hung man a, a mantuhai kha chu thaw ṭha an ti khawp el a, eini rawi hi chu ni inla, ei local member hai po hi keini rawi hi ni tang inlang, a hung ṭhuoitu kha ei local secretary-in a uire lai taka ka hmu a, ka hung ṭhuoi a nih ti. Ti sien, hang fe khawm inla, ama khawm, eini khawm, an hang fe khawm a, a uire lai taka ka ni hman an ta, thiem chang em emin an fe a, Pathien hmaa Isu kuoma an hang tlung chu, Isun iem a ti a, nangni laia suol nei naw naw indeng hmasa ro, a ti a. Pakhat khatin an inrel pei, an inrel pei a, an pahni chauha um an ni ta. A nuhmei nu le khan, uire nu le an pahni chauin a um a, tu khata Pu Hauhril ang deu kha hril inla, a dit deu a, a umpui le ni e, a khat chauin ti naw na, ama hnunga khan chu. Ei fe san hnung sawn iem an chang nen ti ding. Ana chu, ei hang hril nuom tak chu, suol nei naw nawin lung indeng hmasa ro a ti a. Pathien rorelna a ni leiin, anni an ang enin an sin nawna vawng an hmu nih. Iem a ti pek a? A ti tak chu, fe la, thil suksuol nawk ta ngai naw rawh. Kei khawmin thiem naw kan chang naw che, fe la, thil suksuol nawk ta ngai naw rawh. Pathien hma hin mi an sim hlak a. Eini khawm hi Pathien rorelna hmaa um ding chu ei na, eini ruok chu ni khat nia an hril ang deu khan ṭawng hei thiem a ka hriet ta nawh. Pathien rorelna hmaa ei ṭhung ding pha pha le film ka thaw pek a. Bible school-a kan um lai khan, Pastor pa, nang i thil hril i thiem an ta, ka thiem lei khawm a ni naw e. Nakie kum sang rorela a ngir rawn tak ni ka tum a nih ka ti pek a. Eini ruok chu ṭawng hril ding hei hriet a, a ṭhen chu Pathien rorelna hmaa ruok hin chu a ni naw zie chu ei zuk hriet chieng a. An thiem naw zie an hmu vawng a, chuleiin tu khawm a tawk thei an um ta naw nih. Uire nu kha, ti kha ei zuk hmu a. Chuleiin eini khawm hi Pathien rorelna hmaa, a ni naw leh, ei Pathien thuin sawma pakhat hai khawmin min ruk pek a nih tia rukruhai eini ei rel hlak a. Ei khaw sunga rukru ei hmanhai ei rel hlak a, mi hang rel ding sien la. Eini ruok chun, kha lai khan ka tlasam bek bek a nih ka ti la til thei a nih. Pathien chu a ti nih, chuleiin chun Pathien rorelna hmaa ei lan lang ding a na, a ti nih, Pathienin a rel pek ding, a ti a. Chuleiin chun khawvela an ei um sung khawm hin ro a rel pek zing a. Chuong laia Pathien rorelna, miin Pathien hi a ring ngam dan ang ang hin, thlarau tieng panga khawm ro a rel pekin kan hriet a. Miin a ring zo phak ang chen chau khan Pathienin ro a rel pek hlak a nih. Lai khawmin Daniel hai, Sadrak, Mesak, Abednego hai kha an ring ngam leiin Pathienin meipuia ro a rel pek a, a kang naw la nih. Eini ruok chu Pathien ring ngam hi intak ei ti khawp el a. Tu khawm hin, voituk khan pa pakhatin mi hung phone a, an le virus in la ṭi zing a, Modi mana ṭi ta lo. An ṭan zana dar 7-in mombati khai, mombati insit inla, thengbel bu puok inla, lo, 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 ti ro ti pa mana. Kha kha man kha ring a, nangni ruok Pathien ringhaiin in ring ngam ta naw chu ka ti pek a. A ni tho ve maw a ta. Pathienin ei ring ngam china hin a mi ṭhuoi a nih. Pathienin a mi umpui hlak a nih. Ro a rel hlak a nih khawvela khawm hin. Ti hi, miin a pal china hin Pathienin ro a rel pek zie chu Pathien ropuina ding chauin keiin ka itu hril lang. Keiin ka itu ka experience hai hi a ṭhen ṭhena chu ka hril ngun ta khawp el a. Ei mak dan chu, missionary-a ka fe ding khan, ka la fe hmain i umna ding va en rawh an ta, Diphu ka hriet ṭhak nawh. Diphu-a khan ka la fe ngai nawh. Chu Muoldama teacher sin i va thaw ding an ti a, lo va en rawh an ti a. Tuta Dimar Veng Kawlsawt. Ka fe ni ka hriet ngai nawh. Ana chu chu ka fe ding chun hlaw lak la nei lo. Sukul ka kai. Sukul ka kai a. Pawisa ka nei ṭhak nawh. Cheng 10 ka nei a. DS Rosungin, i va en ding a nih, va fe la a ta. Kal man khawm an mi pek chuong nawh. Ka fe a, kal man ding ka nei der nawh. Ana chu Pathien a mi kona kha ka chieng a. A mi tir ka ni si a, va feng ka ti ka ti a. Fe dingin kan siem tawp a. Saw damdawi in kawla, zuk fena bus station sawn ka um a, ka ngir a. Ka beidawng ta, bus fe vang vang, bus ticket man ding lak nei ṭhak lo. Bus a fe vang vang ta. Pathien kuoma ka ṭawngṭai a. An le Lalpa, i mi tir a ni si a, ka ti nih. A mi tir chun ka hriet bawk si a. An le hieng hi ieng thil tak am a na ka ti chu. Chuan le bus a fe vang vang, bus a khek vela an kai sup sup a an fe kha. An fe tawm el khan an kai sup sup ta, kei ticket man ding khawm la nei lo, fe tum zing bawk. Iem ka chang ding ni aw, vawisunin ka ti a. Pathien ropuina ding ka zuk hril a nih a. Iem ka chang ding aw ka ti a, chu lai tak chun pa pakhat vai hi a um a. Ama chun lamlien tienga inthawk khan a ruolhai an hung a. Ka va mu tumhai an hung ta hi, ka ticket hi tu am a dit a hung ti lo a ni chu. Ka hma bul tak khan a mi hung pek a ni chu ti. Nang ticket i la nei naw naw ta. A mi hung pek a, ticket kha Diphu fena ding chen kha a mi pek a. Ka chuong ta a va mak de aw, Lal Pathien remruot hi chu. Chu chu ka zuk hril nuomna san chu. Ei ring phak chena hin Pathienin ro a mi rel pek a nih. Khawvela khawmin ro a rel pek a nih ti hi a min mu chieng tir a, ka fe a Muoldawnga. Ka hung ding tieng khan ka beidawng nawk ta, motor bara man ding bawk kha. A le, Pa Ronghak-in 20 mi pek a. Khang lai khan chu bus kal man khawm kha 15 chau a na, ka hung kir an ta chu. Chu ṭuma ka lawmzie chu, ka zuk hril nuomna san chu, Pathien hi mi'n an ring phak tawk a hin, Pathienin ro a rel pek pek ni, kei khawm ro mi rel pek a nih ti hi ka chieng a ni chu. Chuleiin chun unauhai, lai khawm hin Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego hai khawm hin Pathien an ring ngamna leiin Pathienin an chunga ro a rel pek a, a ṭha tieng khawm Pathienin ro a rel pek a ni chu ti. An ring ngam nawna tienga ro a rel pek chu hang hril ei tih. Anni taksa tieng pang, an nina tieng pang chau ngaituo a ro a rel pek chu Anani le Safira. Anani le Safira hi iengtin am ro a rel pek le? A tawi zawngin thina'n ro a rel pek el a ni tih. A ṭhenin inthup a ni maw? Ip in nei a ni maw? A ti pek el a nih. Chuleiin chun an ring ngam nawna chunga inthawk khawmin ro a rel pek a. Ka ngaituo a, Jona khawm hi Pathien thu awi lo, Pathien ring ngam lo a na. A phak china chun Lalpain a chunga ro a rel pek a. Chuleiin vawisun hin eini khawm ei phak china hin Lalpain i ring ngam china hin ro a rel pek ding che a nih. Pathien rorelna ei thi hnunga ro a rel el ding chau hi ni naw. Khawvela khawm hin ro a mi rel pek zing a. Chuleiin Pathien rorelna a ni ti hi chieng takin ei hang hmu a. Chuleiin vawisunin ei ti tangin lai hin Pathien rorelna a vel a velin ei hril ta. Mi pakhat lang hril nawk inla, Job hi, Job chungchang thu hi ei ngaituo chun a rapthlak khawp el a. Natna thei po po a na man ta. A nuhmei khawma a lunginsiet taluo a, i Pathien hril sela, thi la ṭha lem tang a ti, thi lo lo la i ta ding a na ṭha lem an ta. Hmangaina ṭawng tawp khawk a nih. Kan vengpa naupa thi vang vang a, bawi thi ta rawh, thi ta rawh ta, tlangval ruol. Tin, a naupa sa thi dingin a ti ret ti ra an ti. An hriet thiem naw khawp el a. Ana chu hmangaina tawp khawk ṭawng a nih. Harsa deua, rimsi deua a um mek chun thi sien la, a hadam lem ding a nih tia, thi ta rawh, thi ta rawh ti ni. Chuleiin Job khawm hi a ngaituo chun, harsatna tinrengin a harsa, beidongna tinrengin a beidong a, nisienlakhawm Lalpan Thil ṭha chu mi pek a, thil ṭha naw khawm mi pek ding a nih. Nuhmei invet ṭawngin i ṭawng a la ni maw, a la ti thei a nih. A ni e, a ni e, ti lawm tak. Ka rimsi ta lo an ta, a ni e, a ni e. Eini ruok chu. Nang hi. Papui khawm in ta ṭhalaia. I van sala rak rak a. Fe ta naw la ṭha ni, a ni maw? Aw le ti em em a nih. Job ruok hin chu a ti naw a nih. Chuleiin chun Pathienin a ring ngam china hin a chunga ro a rel pek a, malsawmna a pek let nawk a nih ti chu ei zuk hmu thei a. Chuleiin chun vawisun hin eini kohranhaiin te, ieng chen hin am i ring ngam a, ieng chena hin ro inrel tir i tum a, ti hi ei ngaituo ṭulin poimaw em em a nih. Pathien rorelna hmaa ei la ngir ding a na, a ti a. Laia Rom zieka ei tiem khan iengtin am a ti a. Nisienlakhawm, nangin ieng dinga i unau i soisel am a na? Annawleh nangin ieng dinga i unau i musit am? Pathien rorelna ṭhungpha hmaa ei rengin ei la ngir ding a ni si a, a ti a nih. Lalpa chun mi tinreng ka hmaa kun an ta, lei tinreng khawm Pathien kuoma inpuong an tih. Pathien rorelna hmaa ngir dinghai ei na. Pathienin lei tinreng inpuong ding, mani nei inpuong ding. Vawisunin kei khawm ni lang, nangni khawm ni inla, ei lungril po po, ei ngaituona ṭha naw po po kha vawisunin lai hin inlang ur ur a hung ziek ding ni sienla, a hmasa takin ei chairman pa hang ziek ding ni sienla, um ngam ka ring naw lo, zam el a tih. Nuhmei uire an deng, a mantuhai, a fetuhai ang tho kha ni ngei tih, pakhat khat hin suok ei ta, inkun dek duk ei ta. Kei khawm ni tho ka ti, kan ring a nih. Pathien rorelna hmaa iengkim inla inpuong ding a nih ti ang khan inpuong ding ni sienla, vawisunin hi laia inngup em em a infunhai khawm hi ṭap te nui chei thaw deu seng ka ring a nih. Hieng tienga ṭhunghai khawm ni inla, nunghakhai tlangvalhai khawm ni inla, Pathien rorelna hmaa a hmu naw lak chu um lo, a hriet naw lak chu um lo. Ka ngaituo a, tulai hin a ruka camera hi ATM hai hin an siem a, a lut lut hi lo lak pei a. Nikum hmasa khan Shillong-a alu kudam-a mi khu, thingtlang papui mawl deu chu ning an ti, a thaw dan chu an hriet rak naw chu ning a tih. Khasihaiin ATM box kha an kar thlak a, an phur a nih. An phur a, hi va Nat Rumbai an ti, zuai khel a sawn. Chu camera an lo lak vawng kha, an hang zawng a, an hang fe a, an che hman naw, ni thum khawm an um naw, an va man suok a, an hung phur thlak nawk a. Vawisunin khawvel camera-in hienga mi lo lak el chau ni lo, Pathienin, Pathien rorelna hmaa chun, ro a relna chun, chuong anga inlang ding chu a tina. A mi lo, a thlalakna chun a mi lo lak zing a na, Pathien rorelna hmaa ngir dinghai chu ei na. Laia ei zuk tiemna khan, Lalpa chun mi tinreng ka hmaa kun an ta, lei tinreng khawm Pathien kuoma chun inpuong an tih, tiin a hril a. Unau, i unau thlukna ding amanih, annaw i unau thlukna ding amanih, a kalna ding amanih, siem naw ro, a ti a nih. Eini ruok chu aw, ei nuhmei kal zawng hlak chu ei thiem zawng tak, ei pasal kal zawng hlak chu ei thiem zawng tak, kohran member-hai kal zawng hlak chu ei thiem zawng tak, ṭhalai kal zawng ei thiem zawng tak, ṭhalai ṭhuoituhai kal zawng chu ei thiem zawng tak, a var naw tak pa khawma ei thiem zawng tak kha nia. Chuleiin chun Pathien rorelna hmaa I la ngir ding a na, i la ṭhang ve ding a ni leiin, a tlukna ding reng reng chu siem naw ro, a mi ti pek a nih. Chuleiin chun insoisel ta naw ngei ei tiu a. Ka ngaituo a, insoisel ta naw ngei ei tiu a, Pathien hmaa inpuong ding seng seng ei na. Kan ruolpan, keini missionary hai, ei missionary pakhat pan ei na ti a. Eini ruol hi aw, ram tin ei hril a chu missionary hai ruol hi. Board hai thu thu a um ei na, pangal ar khum khawm hi ei hoi a nih, a ti a. A umzie chu pangal hai hin ar an khum khawm a, hin bawma an nuom nuom an ṭham dawk el hlak ang hi ei nih. Eini ruol ei khat in ei um phal, eini ruol um phal, chuong khang ni chin ei tai so rak rak a. Kum tawpa chu khaw tieng tieng ei deng nawk a la ni ti a. Chuong ang deuin. Eini ruol hi insoiselin, a chuong ang khang ti inla, thiem naw inchangtir inla, a thiem khawm thiem naw inchangtir inla khawm, Pathienin ro a rel ding a ni leiin. Zani tai ngaithlak tang khan, ei missionary a hril ang khan, hlawpe, inhlawfa ṭhuoi thu khawm ni raw se, a ieng ieng khawm ni raw se, ni khat lai khan ka hril ta. Pa pakhat pa, naupan, pawisa hni a, pa, pawisa mi pe rawh, a ta, zu dawn hlak a na. A pan, nang ku hi aw, Pathien rorelna ding khawm hi i ngaituo naw am a nih. Pathienin ro a rel ding a na, iem i chang ding a nih, a ti pek a. A naupan, pa, keini ruol ku hi chu rel kan ngai nawh. An ku pawng a la ni kan fena ding hi. Hi, 50 mi peng i ta, zu dawn nawk ka ta, keini chu rel buoi ding khawm a um nawh. Nangni ruol kohran upahai, kohranin kan naw sa kan anga in inhril. Pawisa inziek buoihai. In thaw naw naw, in fe naw na na fe a in inhril lai kha. Rel ding a ti lem a ni kha pa, a ti pek a. A pan, awm khawm awm tak tak hi hril dawk nawk a ti a. Chuong ang deuin, vawisunin Pathien rorelna hmaa chun, manin, ei tu khawm hin, introduction thaw ngei ti tia, ei mawina na chau ei hril hlak a nih. Pathien rorelna hmaa ro khin chu ni ta naw nih. Daniel ziektu chun, Pathien hmaa ei inlang ding thu a hril a. A ṭhen chu thiem naw changin, a ṭhen chu thiem changin, chatuona thiem naw changin an tho ding a nih tia. Inlau um tak chu nih, ei ngaituo a. Ṭi um tak khawm chu nih. Chuleiin vawisun hin, Pathienin a tak taka ro a mi rel pek hma hin unau, i kir a ṭul a nih, i sim a ṭul a nih, insiem ṭha a ṭul a nih. Kum tharin Pathien rorelna hmaa inlang ding ei na. Mi hmaa inlang ding man, vawisun khawm hin kum thar lawm ei na, ruol le pai hmaa inlang ding ei nih tia, ei thei tawp chun a mawi thei ang tawp chun ei hang chei a, ei hang sukfai a, ei lungril tieng le ei puo tieng ruok chu ei hriet chu ni lo, ei sungril tieng ruok chu hriet ni lo, ei hang chei fai chun a, ruol le pai hmaa inlang ding ei ni leiin. Chuleiin chun ei Pathien chun hieng ang a ti a nih. A kotu cheu an thieng angin nangni khawm in inthieng ding a nih. Ieng ieng kawngin am in thieng a ti hi mani sengin sut ei ta. Thawlawm pek kawnga i thienghlim am? A naw leh sawma pakhat chawi kawnga i thienghlim am? Chu chau chu ni naw, a naw leh nunghak tlangval thua i thienghlim am? A naw leh nupui papui thua i thienghlim am? Pathien rorelna hmaa ei la ngir ding a ni leiin, unau, hi kum hun hin ei vang nei khawp el a nih. Thlanmual lem lova Pathien rorelna thupuia ei hmang man hi ei vang nei khawp el. Thupuia hmang man lovin, ngaisak lovin lo thi pal inla, beidawng um thlak tak chu nia. Chuleiin simna hun ning, Pathienin mi a simhai Pathiena kir hai chu a ngaidam hi chu a ngaidam tawp el a nih. I thaw suol a nih, i thaw ṭha naw a nih ti revenge lakna khawm a nei naw reng reng, Pathien a ngaidam hai chu. A tuom mawi el a nih. Naupa Tlanmang khawm kha ei hmu a, a tuom mawi el a nih. Lalpa ama chun, i naua inbuk thlak khawm kan ta naw a, a ti a. A naua inbuk thlak nawna hai po po el ama inthawka zam mang a nih ti a hriet a. A i tum phak der naw. Ran thau thau, zakku ṭha ṭha hlaw nawk el a nih. Chuleiin unau ei vang nei ni vawisunin Pathien rorelna hmaa nang le kei inlang ding hai ni leiin, Pathien rorelna hmaa ei inlang hma hin vawisunin iem nangin thaw ding i nei a, keiin iem thaw ding ka nei a, zamsan ding, tlansan ding iem ei nei a? Pu Nghakin ni khat ni khan fim ang deu na thaw a, ei ruol ṭhenkhat hai chu Herod kuom an phak nawk zo ta e ti a. Christmas ei hmang zo char a na, ei ruol ṭhenkhat hai chu Herod kuom an lo kir nawk an ta, an phak zo nawk an ta, Herod kawl an ti a. Eini hi, keiin, eini hi Bethlehem-a ei um zing el a chu maw an lo fe nawk an ta chu ka ti pek a. Chuleiin chun Pathienin ni khat chu ro a rel ding a ni leiin, hi khawvela khawm hin ro a rel zing a, nakie ta ring ngamtuhai, a pal ngamtuhai, an pal china khan chu ro a rel pek hlak a nih. Unau, vawisunin thaw naw la khawm, pe naw la khawm, i pek naw china ro a rel tho ding, i pek china khawm ro a rel tho ding, i pal phak china khawm ro a rel tho ding. Pathien ropuina ding ni, nakie ta ei ti ang khan, kei khawm ka pal phak china chun Lalpan a mi ṭhangpui a, ka chunga ro a rel hlak a, a kut a thlak hlak a nih ti hi a mi hmu suoktir a. Chuleiin vawisunin ngun taka inngaituo turin poimaw em em a. Ei Pathien thu nakie ta ei tiem kha hi kum thar tuk a ni bawk, lengkhawm le ei ang thaw khan inhawi ei ti bawk. Ei lengkhawm hman naw deu thaw a na, zan tuk khawm khan hi 12 phak nawk vang an ta na. Amiruokchu ei hril tum ang chu lang hril zo tho tum ei ta, nakie ta ei hril ta ang khan, Pathien rorelna hmaa inlang, Anani le Safira, anni chau kha ni naw, Samson khawm a ni tho a nih, Pathienin a pal chin tawka khan, Joseph hai khawm hi, Joseph khawm hi, a pal chin tawka chun chu a unauhaiin an zawr a, a unauhaiin an theida khawma, Pathien hminga pal ngam tawkin a ṭhuoi pei, a ṭhuoi pei a, bu semtuin a ṭhang a nih. Unauhai, harsatna le beidongna ei tuok lai khawmin, chira beidong el lova, Pathienin ro a mi rel pek zing a nih, khawvela ei um sung khawmin, ti hi hria, ama ei hnai hi a ṭulin poimaw em em kan hriet a. Suol suolin thung naw la, halna halna vekin thung naw rawh, malsawm lo lem rawh, a ti a. Suol suolin thung naw la, halna halnain thung naw la, malsawm lem rawh, a ti a. Eini hin chu kei khawma intak ka ti zawng tak a na. Suol suola thung naw hi chu, halna halna thung naw hi chu, voi khat an ta, a voi hnina, a voi thumna ei ta, ei tiem zawt el a na. Amiruokchu ei Pathien chun, lai thuoi ei hmu chu iem a na, suol suolin thung naw la ti. Hringna hmangai nuom le ni ṭhahai hmu nuom chun, suola inthawkin a lei veng ṭha sien la, a hmur khawma zawrna thu chu hril lo dingin a ti a. Vawisunin ei kum thar hmanga hin Pathien hmaa inlang ding a ni ei ni a. Ni ṭha le hun ṭha hmu nuom chun suola inthawkin a lei veng ṭha raw se, ti a nih. Suola inthawkin lei veng ṭha raw se. Ka ngaituo a, zu dawnhai hi a ieng tak hi am a suol ning a ti aw, a ti a. A suol bek bekna tak khawm chu ka zuk hriet naw, ka ngaituo a nih. Ana chu zu dawnhai hi an lei an veng ta ṭhak nawh. An hung inrui a, an ti ngam naw naw an ti, an nuom naw naw an ti. Hi lei tak hi zu dawn hi a khapna ning a ti ka ti ni chu. Zu inruihai hi. An ti ngam naw, an hal ngam naw, an hal, an hril nuom naw, an hril. Ieng ieng amani hril kawthlawk an hau. An lei an veng ta naw reng reng. Ni ṭha le hun ṭha hmu nuom chun, ni ṭha hmu nuom chun, suola inthawkin a lei veng ṭha sien la, a ti nih. Unauhai, tukum ei kum thara hin, Pathien rorelna hmaa ei inlang hma hin, ei lei ei veng ṭhat a ṭul a nih. I hmur khawm zu zawrna thu hril lo dingin veng ṭha rawh, a ti a. Veng ṭha raw se, suol ngatsanin thil ṭha chu thaw raw se, inremna zawngin hnawt pei raw se, Lalpa mit chu mi fel lai chunga a fu a, an na khawm chu an ṭawngṭaina tieng a sit hlak si a, a ti nih. Kan ei ṭawngṭai, ei ṭawngṭai a, a mi dawn naw ei ti a, amiruokchu ei lei veng ṭha lo, ei ngaituona veng ṭha lo. Zu ruihai neka a ṭawng tam lem lem in chu. Chuleiin chun i lei veng ṭha la, ni ṭha le hun ṭha i hmu nuom a ni chun i lei veng ṭha la, halna halna inthung naw la, Pathien hmaa inlang dinghai ni lei. Ieng leia i unau i soisel? Pathien hmaa inlan puong ding a na, a thiem naw lem kha mi la chang el thei a nih. Chuleiin chun i unau soisel naw rawh, a ti nih. I unau tlukna ding siem naw rawh. Vawisunin ei unauhai tlukna ding dam, ei nuhmeihai tlukna ding dam, ei pasalhai tlukna ding dam, annawleh i unaupa ngei ngei tlukna ding dam, i pansakpa tlukna ding ngei ngei dam, i lo hril pal, ka lo hril pal, hienghai po po hi ei kum thar hin lei veng ṭha, hmur khawm zawrna thu hril lo khawpa veng ṭha, infu nawpa kum thar hi hma ei sawn a ṭulin a poimaw em em a nih ti hi ei hang hriet ei hang nuom a. Chuleiin chun Rom ziektu chun Pathien hmaa chun, Pathien rorelna hmaa chun ei lan lang ding a nih a. Daniel zieka pilvuta intahai chu tho an ta, a ṭhen chu chatuona hringna changin tho an ta, a ṭhen ruok chu chatuona thiem nawna le inzakna changin a ti nih. Chuleiin Pathiena thiem naw chang le inzakna changa Pathien rorelna hmaa ngir dinghai ni leiin ei lungril, ei ngaituona, ei lei, ei hmur, ei khawsak dan, ei nungchang hi ei veng a ṭulin a poimaw a nih ti hi hi lai Pathien thuin a mi tarlang pek a. Dittak kha, Peter ziek bawka chun dittakhai, mikhuol le khuol fe leina. Chuleiin suol do hlak ei ti chachâknahai chu tlansan dingin ka ti cheu a nih ti nih. Mikhuol le khuol fe lei ni khawvela hin chu. Chuleiin mikhuol le khuol fe ei fena ram hin Pathien ring zo taka i pal ding a ti ram chu i pal thleng theina dingin ama hin innghat a ṭulin a poimaw em em a nih ti hi ei hang hriet a. Chuong ang taka ama ringa, aman pal ding chen le fena ding chena a mi hrila hin ei fe theina dingin Lalpan a thu ei renga ta dingin thar mal mi sawm pek raw se. Amen.